Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Saya ucapkan terima kasih kepada para peserta yang sudah hadir pada kesempatan kali ini. Acara pada kesempatan kali ini terselenggara atas kerjasama PT MF Indonesia dan TSK Keihin Corporation Japan. Dan sudah hadir narasumber kita, yaitu adalah Direktur dan Penanggung Jawab dari TSK Keihin Corporation Japan, Mr. Nishizaka. Jadi saya mas. Dan selanjutnya nanti narasumber yang kedua adalah Direktur Koordinator Perekrutan PT MF Indonesia, Saudara Wawan Bayu Irawan. Baik, perlu saya sampaikan juga webinar pada pagi hari ini disiarkan langsung melalui YouTube channel niindo.com. Sebelum kita mulai acara pada kesempatan hari ini, saya akan membacakan urutan acara di kesempatan pagi hari ini. Acara yang pertama adalah pembukaan, yang kedua adalah sambutan, perkenalan, serta pemaparan dari narasumber kita, yaitu Direktur dan Penanggung Jawab TSK Keihin Corporation Japan, Mr. Nishizaka. Yang kedua, sambutan, perkenalan, serta pemaparan dari narasumber kita, Direktur Koordinator Perekrutan PT MF Indonesia. Sesi selanjutnya, tanya-jawab. Setelah itu yang terakhir adalah penutup. Baik, untuk mempersingkat waktu, acara yang pertama adalah pembukaan. Dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim, agenda seminar pada hari ini akan kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Menginjak acara selanjutnya adalah perkenalan, sambutan, serta pemaparan dari narasumber kita, Direktur dan Penanggung Jawab TSK Keihin Corporation Japan, Mr. Nishizaka. Mr. Nishizaka, dozo yoroshiku onegai itasumasu. Hai, minasama, ohayou gozaimasu. Soshite, Nihon dewa chōdo ima 1 ji ninarimashita node, gogo ninarimashita node, konnichiwa desu. はじめまして、京浜コーポレーションの西坂正三と言います。西坂の意味は、西の坂道、ウエストスロープ、西の坂、下の名前は正三です。正三の意味は、正しいことを作るという意味です。西坂正三です。京浜コーポレーションでチーフオペレーションオフィサーをやっています。私の紹介、自己紹介を先に簡単にお話ししますね。私は日本の金沢シティという、金沢市という町で生まれました。お城のある町です。その町で生まれて、それでエンジニアの大学を出て、それから FM の放送局、FM ブロードキャスティング、FM の放送局に入って、ずっと番組を作っておりました。番組のプロデューサーを作りました。いろんな音楽番組を作り、いろんな音楽を作り、レコーディングをしておりました。それからもちろん音楽の仕事してましたから好きな音楽はいっぱいあります。もちろん皆さんがご存知の、ビートルズとかローリングストーンズとかいろんな人たちと仲良くしていましたし、アメリカまで行ってローリングストーンズに会ったりするような仕事をしていました。それでその後今の仕事、京浜コーポレーションでインドネシアの人たちを、インドネシアの労働者を日本に紹介する仕事があるから、
一緒にやろうよと誘われて京浜コーポレーションに入りました。京浜コーポレーションという会社は特に 特定技能労働者、ライセンスを持っている労働者を、登録支援機関、登録支援機関として日本の会社に紹介をして、それでその後支援をする会社です。この会社の特徴は、京浜コーポレーションはインドネシア人専門の登録支援機関です。他の国の労働者は扱いません。ですので、インドネシアの皆さんのことをきちんと紹介をして、きちんと会社に説明をして、その後会社のそれぞれの会社の社長さんとかいろんな皆さんにインドネシアのことをきちんとお話をして、いい関係を作っていこうということで、この会社は動いています。京浜コーポレーションの社長は福本マハムディという人で、インドネシア人です。その他インドネシアのスタッフもたくさんいます。日本人もいますが、みんなインドネシアに住んでたり、インドネシアによく行ったりするスタッフがすごく多いです。それでもこの会社のもっといい特徴は、みんなインドネシアが大好きなんですね。だから何としてもインドネシアの仕事をしたい皆さんを日本にきちんと紹介しようということで、今一生懸命やっております。今京浜コーポレーションが今現在契約をしていろんなお話をさせていただいている会社は1300社、今現在1300社あります。それからもちろんこの1300社の他に、新たにリスティングリストでいただいている、リストでもらった会社にどんどん今交渉をしています。どんどんこれから増やしていこうということで頑張って動いています。日本人とインドネシア人の性格キャラクターはすごくいい関係だと思っています。インドネシア人のすごく温かくてあったかくて気持ちがすごく入っている感覚と、日本人のもともと持っている日本人の感覚も優しくてあったかい、だからすごくインドネシア人と日本人はすごくうまくいくと絶対思っています。そうなるように私たちは一生懸命努力しようと思っております。それで特に今回特定技能の人たちを登録支援機関として、今会社にご紹介する職種、仕事の種類は全部で14種類あるんですけども、この14種類の中から、まあ14種類は皆様もうすでにご存知だと思いますが、介護、それからビルクリーニング、それから、素経済産業分野、産業機械製造分野、これは、機械を作る仕事ですね。それから電気電子情報関連産業分野、これは電気系の機械を作ったりそれに関係するようなものを作る会社、それから建設の分野、建設、それから造船、船を作る方の仕事、それから自動車を整備する自動車整備分野、それから航空分野、飛行機に関係した分野ですね。それから宿泊分野、これはホテルとかの仕事です。それからもうすでに、技能実習生の皆さんもたくさんやってらっしゃる農業分野、それからお魚を釣る漁業分野、それから食料品を作る分野、それから外食業分野、これはレストランの仕事、食事のサービスをする仕事です。
これだけの14種類の仕事で、日本で特定技能の資格を持っている人たちが働ける分野があるんですが、特に今、京浜コーポレーションとしては、介護の分野、それからもう一つは食料品を、食べ物を作る分野、この2つの分野を特に集中的に今進めています。介護の分野についても、すごく日本では介護の仕事をする人が足りないので、今非常に外国人労働者を求められています。それから食料品を作る方はいつもこれは作る人を求めています。特にこの2つの分野をちゃんと今先にどんどんやっていこうと思って今動いています。もちろん農業とか他のこともあるんですが、今日はこの2つの分野について特に今これを見てお聞きの皆さんに対して一緒にぜひやっていきたいと考えております。京浜コーポレーションは MF インドネシアと一緒に仕事をしています。MF インドネシアと京浜コーポレーションはガチッと一緒になって今仕事をしています。私たちは日本で日本の会社をたくさん探して、いい会社を探して、いい会社をご紹介しようと思っております。ですので、ぜひ私たちと一緒に仕事ができる皆さんの学校からいい人たちをどんどん入れていただいて、私たちがその人たちを日本の会社に紹介したいと思っています。じゃあどうすればいいかというと、そのためには先ほども言いました MF インドネシアと京浜コーポレーションはつながっていますので、 MF インドネシアに登録をしてください。 MF インドネシアに登録すると京浜コーポレーションはその人たちのために一生懸命動きます。登録の仕方についてはこの後ワーワンさんから聞いてもらえば分かります。後でまた聞いてください。私たちはとにかくインドネシアの素晴らしい人材を日本の素晴らしい会社に紹介をして、その後一生懸命その人たちを支援するサポートするという仕事をちゃんとやっていきます。インドネシア人しか扱ってないので、インドネシアの人たちのために一生懸命やっていきます。それで日本で楽しく働いて、それでインドネシアに戻ったり、そのまま登録、特定技能ですから、その後ずっとさらに5年間働いてさらに延長することもできます。どういうふうな選択をするかっていうのは働く人が選択すればいいんですけど、日本で働いてしっかり日本の文化も吸収できるかもしれませんが、日本でしっかりお金を貯めて、それでインドネシアに戻って自分のしたいことをやるとか、そこで自分の夢をぜひ実現してもらいたいなと思っています。そのために私たちは一生懸命仕事先を探す仕事を今やりますので、どうぞ皆さん安心して私たちと一緒に仕事しましょう。そのためには MF インドネシアと一緒に組んでください。登録してください。そしたら皆さんも私たちの仲間ですから、一緒になってやっていきましょう。これは日本の国のためにではなくて、インドネシアのためにが先です。インドネシアのために、そして日本のために一緒になってやっていきましょう。そしたら絶対その後にみんなで笑顔になれる状態になれると思いますから、本当に一生懸命やります。なんか選挙の演説みたいになってしまいましたけど、でも本当に今コロナの影響でずっとなかなか日本に行きたいな、就職したいなと思っても飛行機が飛ばないし、なかなか入国できない状態がずっと続いてましたけど、この今年の3月から外国人の1日の日本に入れる数が
3500人から5000人に増えて、今7000人に増えます。1日7000人増えます。それでこの後さらにどんどん増えていきますので、これからが特定技能の特定技能を持って日本に来て仕事をする人たちの仕事がいよいよ始まるということなので、ぜひ景品コーポレーション、そして MF インドネシアと一緒になって、皆さんも一緒になって頑張ってやっていきましょう。それがそれぞれの幸せにつながると思いますから、本当に頑張って私たち一生懸命やりますから、ぜひどんどん登録してください。日本の会社の人たちにいろいろお話を聞いてると、いやー人手が足りない、なんとか助けてほしいんだけど、そんなこと言っても来れるの、日本に来れるのとかって質問をよくいただきました。本当に今年の1月頃まではなかなかいつになるんだろうねなんていう話をしてましたが、いよいよそれがドアが開いてこれから動けるようになります。だからできるだけいい会社をどんどん当たっていこうと思って、今他のスタッフも一生懸命動いています。これからいろんな会社を実際に会社まで行って説明をして、インドネシアの人材がいかに素晴らしいかという説明をして、今まで他の国の人たちが働いているところもインドネシアの人たちが働ける環境づくりを我々がちゃんとやって、それで MF インドネシアに情報を渡します。だからこれから先はきっと動くと思います。でも動き出したら大変です。日本はまだまだ人が足りなくて、インドネシアから多分この2年間ぐらいで3年ぐらいであと8万人ぐらい、とりあえず8万人ぐらい日本に来てもらわないといけない。そうじゃないと日本は作る人がいない、介護する人がいないっていう状態に今なってます。だから8万人、それでもっと後で数が増えると思います。そういう人たちをぜひ皆さんがご紹介いただいて、 MF インドネシアから我々がその情報をもらって、次々面接をする機会、それからちゃんと就職して、それで日本に来て笑顔で仕事ができるような環境づくりをちゃんと作るように今一生懸命頑張っていますので、ぜひ皆さんにお願いというよりも一緒にやりましょう。一緒に景品コーポレーション、そして MF インドネシアと一緒にみんなを育てましょうという気持ち、本当にその気持ちでやってますので、本当にビジネスだけじゃなくて、本当にその人たちの幸せになるのはどうしたら幸せになれるか、幸せになれるかということを考えて今動いていますので、みんな仲間としてぜひ一緒にできればと思っています。それから喋ることはなんかいっぱいあるんですけど、まあ、日本は以前と違って今少しずついろんなものが変化しています。変化してるんですが、街の様子もだいぶ変わりました。どんどん変わりました。街の中に人がそんなにたくさん出なくなりました。でも労働者の不足だけは全然変わってないので、今そこは絶対何とかしないといけないと思っています。日本の中でも皆さんがよくご存知の通り、東京、名古屋、大阪、そして福岡とか大きい町は大きい町でいっぱいあるんですが、日本の中には47個の県があります。47のプリフィクチャーがあるんで、47の県が全部今人が足りないんですね。もちろん寒い北海道というところから、もっとあったかい
日本の中ではあったかい鹿児島、沖縄っていうところまでいろいろ日本ですから場所によって全然景色も違う、温度も違う。でもそれぞれのところで今人が足りなくなっている。だからそういうところでぜひ皆さんに合うような会社を選んで面接をしてそういう人たちをちゃんと入れる。そのために我々細かく、できるだけ細かく会社を探そうと今動いてますので、ぜひ我々に期待してください。ちゃんと動きます。細かいことについては本当にMF インドネシアの方に、確認し聞いてもらえばいいです、ということで、もう一度言います。他の登録支援機関の会社はインドネシアだけをやってる登録支援機関というのはこの景品コーポレーションだけです。他の登録支援機関はフィリピンとかベトナムとかタイとかいろんな会社の人たちを使ってるので、そうするとインドネシアのことばっかり考えてるんじゃなくて、どこかない、誰、どこにいる、どこがいるっていうこう探してるとどうしても集中的に仕事ができない。私たちはインドネシアだけを見ています。だからきっとこのやり方はうまくいくと思います。いろんな会社さんからもインドネシア以外の人を取りたいっていう会社だったら私たちはいいですって言って断っています。私たちはインドネシアの人たちを就職就業させるために動いてますから、この気持ちに乗ってくれる人たちと一緒にやりたいということで動いています。この気持ちが今少しずつ伝わって、そうですか、じゃあ人が動けるように日本に来れるようになったらぜひ紹介してくださいって今言われています。こういう動きを一つずつ増やしていこうと思います。みんな人間ですから、別にインドネシアの人だけじゃなくてみんなに幸せになってもらいたいって気持ちもあるけど、まずはインドネシアの人たちと一緒になって成功したいと思っています。一応今日は最初のご挨拶ということで簡単にお話しさせていただきましたけど、何か質問がありましたらお答えいたしますので、ぜひということでよろしいですか。質問を受ける時間にしてもよろしいですか。はい、はい、どうもありがとうございます。terima kasih、silakan、langsung aja sesi tanya jawab ya、mungkin dari pemaparan narasumber kita ada banyak sekali ya, panjang sekali、terutama di peluang-peluang usaha. Bahwa yang terakhir tadi ditekankan bahwa Keihin Corporation cuma ambil dari Indonesia, jadi khusus dari Indonesia. Pokoknya tujuannya adalah Indonesia dulu, ya kita masukkan baru nanti yang lain. Silakan dari teman-teman mungkin ada pertanyaan, kami persilahkan. Monggo. Enggak ada pertanyaan? Silakan. Coba nanti yang mau bertanya bisa mute-nya dinyalakan, kemudian ke Nishizaka-san bisa bertanya, atau mungkin nanti kalau ini Mas Trisno bisa membantu untuk menanyakan. Tapi insya Allah ini satu tajik semua, saya yakin pasti ada pertanyaan, silakan bisa langsung ke Nishizaka-san. Dozo. Watashi desu ka? Ada chat Mas Tris untuk masalah tadi dari peserta. Silakan di unmute Mas, kemudian ditanyakan. Oh, iya, ada Saudara Sweep Rahab yang menanyakan biaya Mas Wawan. Okay. Mungkin itu nanti dijawab sama Mas Wawan ya Mas, maksudnya dari perwakilan PTMF Indonesia, karena ini yang bagian perekrutan itu yang bertanggung jawab adalah
Mas Awan. Mungkin habis ini sesi Mr. Yeah. Nezizaka selesai, habis ini ada pemaparan dari narasumber kita, Mas Mawan, nanti bisa insya Allah dijelaskan nanti di sesi selanjutnya. Terima kasih, Pak Soeb Rahab. Ya. Mungkin yang pertanyaannya ke Kehin Corporation ya, silakan. Saya coba sih, atau perwakilan dari LBK. Nanti kalau untuk teknis, rekrutmen, alur, itu nanti insya Allah saya yang mewakili dari PT MF Indonesia. Seperti itu. Monggo, silakan. Baik, monggo, masih ada waktu. Enggak ada ini. Berhubung yang lain enggak ada pertanyaan, saya nyoba satu pertanyaan dulu. Oh, yaitu jadi untuk perizinan itu nanti dari pihak sana itu kayak apa mandiri apa kayak PJTKI misalnya untuk yang naungi nanti keberangkatannya. Oh, mungkin bisa perkenalan dulu ini siapa yang bertanya ini, kayak pernah dengar suaranya ini. Wah, ini ya Malawi ya, ini pakainya punya Marinanda itu ya. Bos Wawan. Oh, siap. Ini hanya membuka, jadi teman-teman biar nanti banyak yang nanya. Rata-rata yang ditanyakan juga biaya cashback itu kan pasti. Mungkin teman-teman itu malu-malu itu. Oke ya. Itu responnya itu ke situ aja kalau saya. Tidak apa-apa, malah harus seperti itu. Harus terbuka dan open. Tidak apa-apa, silakan teman-teman bertanya. Ya mungkin itu dulu. Mungkin nanti untuk pancingan yang rekan-rekan lainnya lah. Hai. Jangan pasif, tapi nanti di belakangnya malah nggak tahu sama sekali nanti. Oh, terima kasih. Iya, Pram. Oke. Mas Trisno, mungkin itu nanti saya yang menjawab? Atau ini si Jakasang? Urusan perizinan? Jih, nanti lebih ke Mas Awan aja, biar lebih dekatnya. Oke. Baik. Nggak apa-apa, ini saya ambil alih untuk menjawabnya ya. Berarti ini nggak ada pertanyaan lagi nggih untuk ini kan untuk sesi ke Kehin Corporation. Pertanyaan akan saya lanjutkan ke sesi selanjutnya. Oke. Kayaknya rata-rata pertanyaan tentang perekrutan dan biaya. Oh, nanti. Perekrutan, biaya dan cashback nanti sudah diwakili sama Pak Yamalawi. Kalau di Jepangnya belum ada kayaknya pertanyaan. Mungkin seputar Jepang atau apa, silakan teman-teman. Kalau yang seputar rekrutmen, alur itu mungkin nanti saya yang mewakili dari PT MF Indonesia. Karena memang ini ya, Torokusien Kikang itu yang di Jepang, kemudian rekrutmennya itu nanti ada PT sendiri yang di Indonesia. Seperti itu. Mungkin nambah lagi nih, untuk jenis pekerjaan ya, mungkin yang banyak diminta nanti apa? Syukur-syukur ya kayak magang itu banyak gitu, enggak hanya 4 jenis gitu. Mas Tris, itu ini si Jakasang yang bisa jawab itu, Mas Tris. Mas Tris sampaikan. Mungkin itu dulu, silakan. Yo. Ah, Marui-san, kamera wo on ni shite moraemasu ka? Kamera on. Ah, Marui-san. Monggo, Pak Trisno. Ya, mau yang bertanya, silakan kameranya di on. Gitu. Ini Kasang pengen melihat ini. Oh, ya ya. Orang terus kongkan dulu. Kon kamera bareng. On ya. Di on kan, biar narasumber juga melihat ini yang bertanya ini siapa, Pak. Itu desu ne, shitsumon wa ne, Sigotono dona sigoto ga keihin ko no sigoto arimasu ka? Kaisha wa. Ima keihin corporation no sigoto wa kaigo no sigoto? Kaigo no sigoto. Sore kara
飲食料品製造業、食品を食べるものを作る、食品を作る仕事。この2つの仕事が今、はい、今どんどんそれを進めています。この2つ中心です。はい。それから、この後もちろんそれ以外のものもやっていくんですが、今この2つにを中心にどんどんやっていこうと思っています。その後に農業とか漁業とかっていうところにも広げていこうと思ってますが、すべてのものをいっぺんにやるよりも一つずつきちんとやっていった方がいいと思うので、そういうことで今動いています。でよろしいでしょうか。ちなみに丸井さんの学校の名前は何ていう学校なんですか？学校は、本当は名前は山ラブです。山ラブ。山ラブ。はい。山ラブ。なるほど。わかりました。ありがとうございます。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。それじゃあ、これで特に質問が今回なければですね、また、質問があったらまたお寄せいただければ次回お話いくらでもできると思いますし、次回はもう少し切り口を変えた別の話をいろいろ用意してお話しようと思いますので、うん、本当に登録の仕方のこと、それからお金、どういうお金がどのくらいかかるかとかっていうことについては MF インドネシアの方に聞いてください。ぜひ経費コーポレーションとして皆さんと一緒にやっていこうと思ってますので、ぜひよろしくお願いします。じゃあ、私はこれで今回は失礼いたします。どうもありがとうございました。テレマカシ。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。terima kasih. Langsung saja kita lanjutkan acara selanjutnya.Yaitu sambutan dan pemaparan dari Direktur dan Penanggung Jawab Koordinator PT MF Indonesia, Saudara Wawan Bayu Irawan. Kami persilahkan. Baik, terima kasih Mas Tresno. Mungkin yang sudah bantu menyusun tata kegiatan hari ini ya. Baik, langsung saja saya buka, perkenalkan nama sayaWawan Bayu Irawan, saya perwakilan dari PT MF Indonesia. Mungkin sedikit saya buka profil ya, jadi PT MF Indonesia ini adalah perusahaan yang bergerak di dalam berbagai lini bidang bisnis. Yang sudah berjalan saat ini, yang pertama adalah tour and travel ke Jepang, jadi khusus untuk mungkin dulu sebelum Corona, sangat kencang sekali mengerjakan tour and travel ke Jepang.Dari Indonesia ke Jepang. Yang kedua adalah consulting bisnis Indonesia-Jepang. Jadi PT MF Indonesia ini menjadi consulting bisnis ya, membantu bisnismen muda Indonesia ya untuk bekerja sama dengan Jepang dalam bidang bisnis usaha. Nah, saat ini PT MF Indonesia ini berkembang menjadi organisator Tokutei Gini Indonesia yang nantinya akan membantu Kehing Corporation selakuperwakilan perusahaan perekrut di Jepang ya, Toroku Shienkikang, kemudian di Indonesianya untuk rekrutmen, alur proses itu nanti dipercayakan sama PT MF Indonesia. Jadi tadi mungkin ada pertanyaan dari rekan kita, Pak Tri dari Yamalahu, nanti akan kita paparkan di share dari webinar kita, nanti akan ada PowerPoint yang akan saya sharekan. Insya Allah dari situ akan...terjawab semua dari pertanyaan teman-teman. Bagaimana alur seleksinya, prosesnya, rekrutmennya, kemudian biaya berapa, dan tahapan membayar sampai keberangkatan. Baik, itu mungkin pembuka dari saya. Saat ini mungkin teman-teman tolong bisa fokus di 5 menit ke depan, saya akan masukkan share screen untuk PowerPoint, bagaimana alur untuk proses berangkat, biaya, dan lain-lain. Oke, bisa kita mulai ya.Mas Tresno, kita akan share screen. Eh,
Hostnya posisi bisa dipindah dulu, Pak, ke saya. Didik Sang, Didik Sang malah jadi host ini, Didik Sang. Mungkin keliru ini, Pak Bos mindahinnya. Mos, mos. Hostnya ini Didik dipindah. Didik Sang, Didik Sang, halo. Iya, Didik Sang bisa nggak itu mindah hostnya ke saya? Atau mungkin dari MFI Jepang, dari user-in-nya, PowerPoint-nya, dari usernya itu, tolong dipindahkan host-nya ke saya, Pak. Jadi partner saya. Ini tadi salah kayaknya, dari Jepang mau pindah ke Mas Didik, keliru ke Didik, Didik karena namanya mirip. Didik kemana ya? Didik. Didik Ueno ini, host-nya malah ke Didik Ueno ini. Nah, ya. Halo, Didik Sang. Pak Mahmudi atau Kehing Kehing Jepang, tolong bisa pindahkan hostnya ke saya. Halo. Mas Trisna, coba telepon ini Kehing Jepang, Mas Tris, untuk pindah. Sebentar. Saya tak telepon juga. Oh ya, Mas Dedi coba masuk ke partisipan, Mas Dedi. Di Mas Dedi masuk ke partisipan, diklik terus hostnya dipindah ke saya. Oke, terima kasih. Baik teman-teman, ini tolong bisa fokus di layar masing-masing. Mungkin 5 menit ke depan saya akan share screen ya untuk kita akan share screen tentang. Sudah kelihatan ya layar kita ke monitor teman-teman? Tapi kelihatan hitam di sini, nggak ada tulisan apapun. Teman. Sebentar Pak Tri. Kita setting Pak Tri. Sebentar nih, agak nge-lag ini. Ya, baiklah, sambil menunggu mungkin suruh dengerin azan dulu ketika ini nembe azan soalnya. Enggak, ini error dari sistem. Sebentar Pak, mungkin hostnya bisa dikembalikan ini Pak. Tadi masih ada sistem error. Hostnya masih pindah lagi nih Mas Didi, ke Kaijing Mas Didi.
Ini masih Pak Bos. Anda bangun dulu, Pak Bos. Pak, saya malu kalau bisa di mute. Iya, mungkin dari teman-teman bisa di mute dulu, biar suaranya nggak tumpuk. Untuk voice-nya bisa di mute dulu, Pak Tri. Okay, singkur, Mas Nawan sambil menunggu tanggapi yang pertanyaan tadi dulu aja sambil menunggu sistem yang. Oke, ini tolong bisa perwakilan Mas Tris kontak ke Pak Mahmudi untuk mindah hostnya, Mas. Oke, mungkin menjawab pertanyaan Pak Tri ya tadi seputar perizinan. Mungkin teman-teman bisa fokus mendengarkan. Untuk perizinan, memang Kehing Corporation itu bekerja sama dengan PT MFI. PT MFI saat ini sudah berizin PT gitu. Kemudian tadi mengenai apakah nanti peserta itu akan berproses secara TG mandiri ataukah dinaungi oleh PJTKI. Nah, saat ini memang kita sendiri sedang dalam proses penggodokan gitu dari nanti keputusan pemerintah, karena saat ini memang belum benar-benar ketok palu. Dari tim MFI Indonesia itu juga sudah ada perwakilan kemarin yang mendatangi BNP2 TKI Jakarta gitu. Selama belum ketok palu memang harus PJTKI, ya selama ini memang masih bisa dikerjakan secara mandiri. Tetapi kalau nanti aturannya sudah pasti harus PJTKI yang menaungi Tokutegino Visa, insya Allah PT MFI juga akan mempersiapkan diri mengurus perizinan dan lain-lain. Jadi di bulan Januari, sekitar Januari kalau nggak salah Desember, perwakilan dari PT MFI itu sudah ada yang datang ke BP2MI dan BNP2 TKI Jakarta untuk mengakunin proses ini itu akan seperti apa. Karena memang dari pertengahan tahun kemarin kita itu sudah running untuk mengurus perizinan di Jepang. Seperti itu Pak Tri, mungkin jawaban ya dari naungan perizinan tadi. Seperti itu. Kita akan masuk ke screen. Nah ini tentang. Mungkin ini sudah bisa kebuka ya screen-nya di layar teman-teman semuanya. Sudah cukup jelas gambarnya? Jadi Sam? Ya, ini adalah pembukaan ya. Jadi memang misi kita membangun generasi muda Indonesia bersama PT MFI dan TSK Kehing Corporation. Kemudian Kehing Corporation sendiri itu direkturnya atau pemiliknya itu adalah orang Indonesia, seperti yang Nishizaka Sang sampaikan tadi. Beliau adalah Mr. Mahmudi Fukumoto. Mungkin teman-teman nanti bisa browsing, googling siapa beliau. Insya Allah beliau sudah cukup familiar di Indonesia. Beliau adalah seorang perantau yang mempunyai cerita yang selama ini sering mengisi motivasi-motivasi pemuda Indonesia untuk ke Jepang ataupun untuk menjadi seorang wirausahawan. Namanya beliau adalah Mr. Mahmudi Fukumoto. Selanjutnya, perizinannya. Nah, ini mengenai perizinan TSK Kehing Corporation. Jadi, Kehing Corporation itu izinnya tidak hanya TSK ya, teman-teman. Izinnya sudah sampai ke Hakeng Kaisa. Jadi, ke depan itu, insya Allah tidak hanya Parokusien Kikang yang bisa dikerjakan, tetapi bisa juga nanti ketika ada permintaan engineering job, ataupun internship, dan lain-lain, secara izin Hakeng Kaisa ini sudah bisa untuk mendatangkan peserta dari luar negeri. Seperti itu. Lanjut, nah ini tadi yang saya jelaskan, jadi Kehing Corporation ini nantinya bisa membidangi engineering, kemudian Tokutegino, internship, ataupun Nihongo Gakko ketika nanti kita mau melebarkan di bidang itu. Next, kita lanjut. Nah, alur seleksinya, teman-teman semua. Jadi alur seleksinya nanti itu ada pendaftaran kandidat mengisi formulir. Jadi nanti teman-teman bisa lihat di pojok kanan atas kita ada lambang SSW Nindo.
itu adalah nanti itu adalah brandnya dari PT MFI juga sebagai mesin pendaftaran karena nanti ada websitenya. Jadi pendaftaran kandidat, mengisi formulir melalui website, kemudian khusus untuk teman-teman LPK, nanti pendaftaran kandidat itu mengisinya adalah nomor telepon Saco Taci sebagai pewakil dari kandidat, karena nanti kita ada hubungannya langsung ke depan ketika ini sudah ini ya match gitu, udah matching, kita akan buat grup dan ada MOU. Jadi mengisi website, job matching, wawancara dengan TSK atau perwakilan perusahaan melalui video call. Peserta yang terpilih akan masuk menjadi kandidat, berlanjut ke proses MCU dan pemberkasan. Nah, ini juga kemarin menjadi bahan pertimbangan kita. Kita rapat dengan tim Kehing Corporation. Harapan kita ketika peserta itu bisa wawancara dari LPK masing-masing melalui video call. Nah, kemarin alhamdulillah cukup direspon positif, jadi tidak harus ke PT MFI. Kita bisa, atau kita nanti setelah ini mungkin bisa kita ini ya, agendakan MOU dan sebagainya setelah next kita webinar ini. Jadi proses wawancaranya bisa dari LPK masing-masing, melaksanakan wawancara di LPK Mitra PT MF Indonesia, background digital akan kami sediakan melalui aplikasi Zoom. Nah, jadi nanti mungkin ada background seperti backgroundnya Mas Didi ataupun Mas Tris, yang di situ ada lambangnya MFI dan Kehing. Tetapi peserta tidak perlu datang jauh-jauh ke PT MF Indonesia, jadi bisa melalui LPK masing-masing, seperti itu. Nah, mengenai biaya. Biaya kemarin dari tim MF dan Kehing Corporation, itu biaya yang sudah ditentukan, total biaya proses untuk Toko Tegino itu di kami 30 juta. Jadi nanti contoh peserta yang sudah data lengkap, itu katakanlah tadi sudah disampaikan, saat ini yang job sedang banyak-banyaknya adalah Kaigo dan pengolahan makanan. Jadi misalnya ada peserta yang secara syarat memenuhi JFT Basic A2 ataupun JLPTN 4 dan SSB mempunyai, bisa langsung mendaftar, nanti ketika ada job matching, kita bisa hubungin LPK. Peserta nanti yang dinyatakan lulus, ketika tanda tangan kontrak, itu invoice pertamanya itu sebesar 15 juta. Jadi ketika COE turun, nanti sudah mulai pengurusan visa, invoice kedua pelunasan. Jadi total biayanya 30. Kemudian, fasilitas yang diberikan apa saja? Nah, mungkin ini tadi menjawab pertanyaan Pak Tri juga. Pembuatan EKTKLN itu di kami, karena kami sendiri itu juga ibaratnya sudah ancang-ancang. Ke depan kalau memang sudah harus izinnya PJTKI kan, itu sudah masuk menjadi tanggung jawab di PJTKI mungkin, seperti itu. Jadi EKTKLN itu masuk di include 30 juta tadi, pembuatan visa, tiket pesawat berangkat, sama mungkin alma mater untuk ciri khusus ya, dari MF Indonesia dan KEHI ketika keberangkatan. Lanjut, biaya yang ditanggung oleh peserta di luar dari 30 tadi adalah tes PCR, paspor, medical check-up, uang saku keberangkatan, dan barang belanjaan. Mungkin ini sama, Saco Taci sudah cukup sekali pengalamannya pasti ketika mengurus kandidat magang ataupun TG akhir-akhir ini. Nah, ini pertanyaan Pak Tri tadi yang langsung dare ini. Kira-kira teman-teman itu dapat bagian apa? Jadi mungkin teman-teman kan nanti ketika bekerja sama dengan MFI, itu kan berarti menjadi mitra MFI. Otomatis dari mendidik kandidat, mengejar N4 dan SSB pastinya mendapatkan biaya jasa pengajaran. Di luar dari itu, MFI itu nanti berbagi sharing profit kepada LPK Mitra, itu adalah sebesar 10% dari biaya pokok. Jadi ini fleksibel nantinya. Saat ini biayanya 30 juta, jadi sharing profitnya ke teman-teman pelaku pencetak peserta TG yang nanti dikirimkan ke kami, itu adalah 3 juta rupiah. Seperti itu. Nah, selesai teman-teman. Itu mungkin gambaran tentang PT MF Indonesia yang insya Allah ini ke depan kita fokus untuk mengerjakan Toko Tegino untuk
peluang yang mungkin tadi Nishizaka-sang sudah sampaikan, di 5 tahun ke depan permintaannya sangat luar biasa, karena mungkin memang ya teman-teman sudah dengar, kemungkinan besar nanti ke depannya itu juga tren magang itu akan berubah menjadi TG. Jadi memang sudah saatnya kita, teman-teman ataupun kita pelaku pencetak peserta untuk dikirim ke Jepang juga harus sudah berbenah dan mempersiapkan diri. Seperti itu mungkin Mas Trisno, waktu dan tempat saya kembalikan. Mungkin nanti dari pasca seminar ini kita bisa buat grup kalau teman-teman pengen melihat tadi secara detail, karena tadi cukup singkat ya waktunya untuk saya menjelaskan, kita bisa share ini PowerPoint-nya ke ini nomor teman-teman semuanya. Itu, terima kasih waktunya. Saya mewakili PT MF Indonesia. Terima kasih sekali. Waktu dan tempat saya kembalikan kepada Mas Trisno. Terima kasih. Terima kasih, Mas Wawan. Kurang lebih penjelasannya sudah jelas sekali ya. Tapi selanjutnya kita masih ada sesi tanya-jawab dengan perwakilan PT MF Indonesia. Masih ada sedikit waktu. Nanti monggo bagi satu tadi, misal ada pertanyaan lagi ataupun ada unek-unek ataupun yang ingin disampaikan, kami persilahkan. Nih, monggo kita sharing ya webinarnya, meskipun formal tapi kita buat rileks saja. Minasang tachi, kalau pengen tanya monggo santai. Kalau saya bisa menjawab yang kapasitasnya PT MF Indonesia, insya Allah saya jawab. Tapi nanti kalau ada pertanyaannya yang mungkin butuh masukan dari Keihin Corporation Jepang, saya tampung dulu dan mungkin saya bisa menjawab setelah. Monggo, silakan. Teman-teman ini banyak sekali nih. Oh, Mbak Indra juga sudah masuk. Monggo, teman-teman. Oh ya, dimohon dibuka ininya ya, apa videonya ya, biar kelihatan kita nanti. Cuma tulisan aja. Kenal. Oke. Dan monggo yang ada pertanyaan bisa mute-nya itu ditekan, kemudian silakan apa yang ditanyakan seputar program Tokutegino dari Keihing dan PT MF Indonesia. Ya, ya mungkin ini Mas Awan, jadi nanti kan dengan menjelaskan itu nanti akan kita pendaftaran itu lewat SSWin Indo ya. Iya. SSWin Indo itu cara mendaftarnya seperti apa ataupun. Oh ya, baik. Mungkin sebelum ke situ silakan kalau ada teman yang bertanya ini. Sahabat. Oke, tanya lagi ini, berarti ini. Pak Tri, enggak ada yang tanya ini, aku bingung aku. Biasanya Pak Tri pertanyaannya banyak, ayo Pak. Enggak apa. Ayo. Ini untuk mitra penyangga LPK itu apakah ada MOU dari pihak MMC apa gimana kita? Betul, ya. Betul Pak Tri. Nanti untuk langsung saya tanggapin ya. Kemarin itu termasuk sesuatu yang sudah dibahas sama Pak Mahmudi selaku CEO dari KIT. Jadi harapannya ke depan itu kita seminar-seminar seperti ini itu kita bisa menjadi grup yang solid gitu. Kita punya informasi job, kita bisa share ke teman-teman. Artinya biar nanti ke depan juga profesional, semua kerjasama kita ini akan kita tuangkan melalui MOU. Hak dan kewajiban MFI, hak dan kewajiban rekan-rekan selaku ini ya mitra pencetak peserta Tokutegino untuk MFI itu akan dibuat oleh Pak Tri setelah pasca ini nantinya Pak. Jadi biar kita bekerja sama itu jelas. Jadi hak dan kewajibannya sama-sama tertuang dalam MOU. Seperti itu Pak Tri. Terima kasih. Oke. Mos-mos, sesuai sih Mas Wawan atau bertanya. Silakan. Ini dari Mas siapa ya Mas? Saya perkenalkan, saya Sabar dari LPK Indonesia. Yang lain saya mute dulu ya. Ya, suara saya terdengar jelas atau? Ya, sebentar ini saya mute dulu untuk yang suaranya masuk. Baik, Mas Sabar silakan.
Oke, izin bertanya. Kita di lapangan kadang kan sering menghadapi beberapa ada siswa kandidat itu ex Jepang, tetapi senmong view-nya itu tidak sesuai dengan job TK yang tersedia. Kayak misalkan kadang ada nih dia dulu mungkin di Tobi tapi nggak mau ambil job Tobi yang TK, inginnya pengolahan makanan dan sebagainya. Atau beberapa beberapa ex Jepang yang bidang pekerjaannya itu sama sekali tidak ada SSW-nya di Indonesia. Karena untuk ketersediaan bidang SSW sendiri kan di Indonesia terbatas ya, dari Jepang. Itu ya, kalau dari MFI sendiri gimana, ada apakah ada solusi atau ada apakah ada arahan harus bagaimana, itu gimana? Terima kasih. Oke. Nah, ini kayaknya nanti yang menjawab Nisi Zakasang deh ini. Itu mungkin saya kakunin dulu ya, Mas Sabar ya. Misal ya, ada peserta yang jobnya Tobi. Dia nggak punya sangkyu teknik berarti ya Mas ya? Ya, misalkan seperti itu. Dan nggak minta perusahaan Yuka Chuso juga nggak dikasih gitu misal. Oke. Ya. Ya, dia pengen balik lagi ke Jepang. Mas Tresno tolong di memo ya Mas. Nanti kalau ini yang jawab Nisi Datasang nanti bisa kita tanyakan. Jadi anak itu nggak punya Sengmongkyu dan nggak punya Yuka Chuso, tapi pengen balik lagi dengan job Tobi. Seperti itu Mas Sabar. Ya, seandainya dalam arti mungkin seandainya dia ingin kembali dengan job yang sama, atau ada job tetapi senmongkyunya itu tidak mendukung, jobnya dulu tidak mendukung. Apakah harus mengejar SSW ulang, otomatis dia pindah bidang, atau bagaimana? Tadi ini saya tanyakan tadi keburu selesai waktunya itu. Oh ya, tadi sebenarnya itu Nisi Zakasang pasti langsung bisa menjawab itu. Tapi sedikit banyak ya, kemarin sudah kita juga ini komunikasi gitu, bahwasannya ketika ada peserta ex Japan itu umumnya itu malah anak teman-teman yang kepulangan angkatan-angkatan lama, itu kan nggak ada sangkyu teknik ataupun ini dia hanya punya modal JITCO gitu. Kemarin sempat saya tanyakan, memang alangkah lebih baiknya dan alangkah lebih gambarannya itu terang ya, artinya lebih bisa dia itu berproses ketika dia itu mau ngejar JST dan bidang yang baru Mas Abah kemarin. Cuman kalau untuk dia sangkyu teknik dan Yuka Chuso bisa kembali ke bidang yang sama itu, coba saya nanti tanyakan ya Mas Abah ya, apakah mungkin ada jalan lain, mungkin bisa seperti apa secara ini ya, administratif data, mungkin nanti ini Sisa Kasang yang tanyakan. Mas Tresno tolong nanti dicatat ya Mas. Ya. Itu mungkin Mas Sabar, kalau saya jawabnya takut salah. Oh iya. Iya. Karena saya ada siswa ex magang itu topik ya, dulu di Jepang itu ex operator alat berat. Iya. Ex operator alat berat, tetapi untuk dokumen itu tidak lengkap itu, waktu itu kemarin ada apa kalau nggak salah, entah kurang N4-nya, kalau N4 ada bisa cari di Indonesia, cuman kalau saya untuk senmongkyunya dia nggak ada tuh, gimana tuh kita akunin lagi. Ya Mas Sabar, nanti saya tanyakan, nanti insya Allah saya bisa teruskan jawaban lain dari Nisi Zakasang ke Mas Sabar ya Mas ya. Oke, siap, terima kasih. Oke, terima kasih. Ya mungkin teman-teman yang lain silakan, sebelum mungkin nanti saya akan mengenalkan websitenya SSW Nindo itu bagaimana cara pengisiannya. Setelah itu nanti kita masuk ke sesi penutupan. Mbak Indra, gimana kabar Mbak Indra? Sehat? Ya, monggo rekan-rekan yang lain kalau ada yang ditanyakan. Silakan kalau mau bertanya bisa ditekan itu mute-nya, kemudian pertanyaannya silakan. Biasanya mbak-mbak itu bertanya. Monggo. Tadi kayaknya juga ada mbak-mbak. Izin bertanya, Saco Wawan Sang. Deh. Silakan Mas Bagio. Jangan manggil satu. Ini yang biasalah ditanyakan itu menyambung dari Mas Yamalawu tadi, tentunya
dana talangan ini biasanya ditanyakan oleh calon peserta ini, apakah disediakan atau tidak. Terima kasih dari saya. Terima kasih. Oke, langsung saya tanggapin, Mas. Untuk saat ini memang belum. Kita belum ada sampai membahas ke dana talangan. Tapi apapun tadi dari pihak Jepang kan sudah menyampaikan, apapun yang menjadi pertanyaan teman-teman, tolong nanti di memo. Mungkin, wah ini saya sebenarnya juga senang, Mas Bagio. Saya juga punya LPK. Nanti saya sampaikan ke Nishiyaka-san. Siapa tahu beliau juga, mohon maaf, ada koneksi perbankan atau gimana, bisa membantu teman-teman Indonesia juga untuk bisa ke Jepang kalau ada dana talangannya. Gitu nggak, Mas Bagio? Jee. Mas Tresno, tolong di memo, Mas. Jee, siap. Oke. Ya. Gitu, Mas Bagio. Jawabannya. Silakan teman-teman yang lain, monggo. Selamat siang, Pak Wawan. Jee, selamat siang. Monggo perkenalkan diri, Mas. Ya, perkenalkan, nama saya Suwarno dari LPK Kamaru. Ya. Mungkin saya masih terlalu muda dalam hal LPK ya. Ini menyangkut dengan persyaratan ya, persyaratan untuk ke TG ini ya. Mungkin kan sedikit beda dengan yang magang, saya biasanya kan magang. Untuk persyaratan misalnya pendidikan, terus tinggi badan, berat badan dan sebagainya seperti itu bagaimana? Misalnya saya juga kemarin SMP mau saya rekrut juga masih pikir-pikir dulu dan sebagainya. Apakah bisa juga SMP gitu? Baik. Masih persoalan. Gitu. Baik, terima kasih. Ini pertanyaannya Mas Warno dari LPK Kamaru. Mungkin kalau basic pendidikan terakhir, saya akan coba kakunin ke Miss Jakasang. Karena saya belum bisa menjawab, tapi untuk anak berkacamata, kemudian tinggi badan kurang, selama ini tahu kami gitu, kita mempersiapkan kandidat itu ketika dia komplit CV-nya, itu akan dilihat sama pihak Jepang. Tetapi setahu kami untuk program TG ini tidak begitu mensyaratkan yang dia berkacamata boleh enggak gitu, karena memang nanti perekrutannya sepertinya itu memang kalau enggak nanti ke depan corona sudah hilang, user akan datang. Selama ini masih pakai video call, Pak Warno. Jadi benar-benar pihak Jepang itu ngambilnya dari CV, mungkin yang ada nanti dikirim melalui website kami, sama mindset itu via Zoom. Seperti itu, Pak Warno. Jadi saya pikir malah program TG itu ada nilai lebihnya atau ada peluang lebihnya daripada magang yang ketika mensyaratkan, mohon maaf, tingginya harus sekian, ini itu, dan sebagainya. Ya. Gitu, Pak Warno. Selama ini hanya wawancara saja. Gitu. Jadi tidak mensyaratkan yang harus 160 ke atas, seperti itu, harus potongannya cepat, enggak seperti itu, Pak. Malah banyak peluang bisa dikerjakan kalau menurut saya. Gitu, Pak. Satu lagi, Pak Co. Siap. Dari Inochi. Oh iya, Mas Abdul. Oke, Mas Abdul. Mohon maaf masih muda, ini ternyata di sini ada sensei saya, Pak Yu Sensei. Assalamualaikum, bagaimana kabar? Wow, malah silaturahmi di sini ya. Ini ada satu pertanyaan. Tadi kebetulan Warno Sensei tanya, saya jadi ingat. Di Kaining ini apakah ada pengecualian domisili dari siswa? Contoh misalkan karena ada beberapa SO itu yang saya nggak mau punya siswa asal dari daerah A, saya nggak mau urus siswa asal dari daerah B, nah, karena mungkin riwayat track record senpai tansia di Jepangnya trouble, sering kabur dan lain sebagainya. Itu untuk Kaining Corporation dan MFP sendiri ini ada nggak nih pengecualian-pengecualian? Karena saya ada siswa iseng pernah dari Papua masuk ini. Dari Papua masuk 3 orang ini, bingung diterima antara nggak bisa proses, nggak diterima, sayang juga cuan, gitu kan. Oke. Okay. Oke, okay, sepertinya saya bisa langsung jawab ini.
Mas Sabar. Oke ya, ini sedikit lagi flashback. Mungkin selama ini saya kenal sama Pak Mahmudi termasuk sesuatu yang saya melihat itu luar biasa. Dalam artian seperti ini. Kehing Torokus yang Kikang ini berdiri, gitu. Pak Mahmudi itu juga sudah memiliki data ratusan, mungkin ribuan orang dari negara selain Indonesia. Beliau kemarin menyampaikan ke saya, beliau dapat dari Betonamu. Mungkin ya ada ya seperti kita gitu, lembaga atau LPK yang memproduksi siswa, karena mungkin teman-teman juga sudah dengar ya, Betonamu saat ini kan sedang ditutup pintu bordernya untuk masuk ke Jepang. Karena terlalu banyak permasalahan di Jepang. Itu Pak Mahmudi itu pegang ratusan, mungkin ribuan data. Nah, timnya Jepang, mungkin termasuk timnya Jepang Nishizaka Sang juga itu, nah ini ada data segini banyak, kenapa nggak dikerjakan? Nah, inilah selama ini yang saya cukup ini ya salut gitu sama beliau, karena beliau itu orangnya nasionalismenya tinggi, Mas Abah. Pokoknya Haji Metewa Indonesia. Saya nggak mau selain Indonesia dulu. Negara lain atau deh, tapi sekarang Indonesia dulu. Gitu Mas Sabar. Jadi dari jawaban beliau yang seperti itu, saya yakin beliau nggak mempetak-petakan orang, Mas. Selama dia mempunyai standarisasi, punya syarat, malah beliau itu pengen sebanyak-banyaknya bisa berangkat ke Jepang. Makanya mungkin, ya ini nggak promosi, tapi beliau mengambil semboyan itu untuk Keihi. Itu Sang Manggu Seng Nin. Mas Sabar, harapannya Sang Manggu Seng Nin di 10 tahun ke depan bisa memasukkan orang Indonesia. Seperti itu, Mas Sabar. Tapi nanti kalau ada salah, mohon koreksi loh ya, karena ini hanya mewakili beliau gitu saat beliau itu sharing sama kita-kita. Seperti itu, Mas Sabar. Terima kasih. Jih, monggo, yang lain. Sebelum saya akan mengenalkan websitenya SSW Nindo. Jadi teman-teman nantinya ke depan, seperti yang Pak Tri sampaikan tadi, ketika sudah MOU, kita sudah bekerja sama, hak dan kewajiban masing-masing kedua belah pihak itu sudah tertuang dalam MOU, kita nanti mendapatkan dokumen, data dari teman-teman itu tidak baik. Ini Mas saya kirim lewat email, ini Mas lewat email. Tidak, kita punya website. Di situ nanti menjadi mesin untuk, ini ya teman-teman, menampung data peserta. Jadi nanti katakanlah dari LPK-nya Mas Wagio, Mas ini kita ada kandidat Nogyo Pertanian 20 orang, saya mau masukkan. Mas Wagio nanti bisa menginput di website tersebut. Tetapi ketika menginput, nanti memasukkannya nomor telepon dan email harus nama LPK, Mas Wagio. Jadi ketika nanti terpilih kandidat, oh si A, si B ini akan job matching dengan perusahaan ini, kita akan kakuninya ke Mas Wagio melalui cek data di pencarian di mesin website. Seperti itu ininya. Itu mungkin sebelum kita masuk mengenalkan ke websitenya, silakan mungkin pertanyaan satu terakhir kalau masih ada. Kalau enggak kita lanjut ke pengenalan website kita. Silakan. Monggo silakan. Masih ada kesempatan lagi satu pertanyaan sebelum kita lanjut ke pengenalan website SSW ini Indo. Cukup sepertinya, Mas Trisno. Mungkin tidak ada, Mas Wawan. Bisa tidak ada, ya? Lanjutkan ke sesi selanjutnya. Okay. Pengenalan website kita itu SSW Indo, monggo silakan. Okay. Kembali saya minta teman-teman untuk fokus di monitor. Mungkin 2-3 menit ke depan kita akan masuk ke... Halo, halo Mas Trisno. Oke. Jih, teman-teman semua, kita akan coba masuk ke website ya di beberapa menit ke depan. Tolong teman-teman bisa fokus di monitor teman-teman semuanya. Oke, kita masuk ke screen lagi. Jadi nanti teman-teman bisa googling. Ini
teman-teman bisa mencari website kita melalui googling ya. sswnindo.com. Nah, ini sswnindo. Nah, ini sudah ada 3 bahasa. Makanya dari website ini juga tim TSK Kehing Corporation itu juga mengecek dokumen peserta. Jadi nanti teman-teman atau rekan-rekan bisa masuk melalui daftar. Nah, kemudian mengisi semua. Jadi ini ada data diri. Nah, ini misal nama. Misal saya isi saya ya. Coba. Nah, misal ini saya isi nama saya. Wawan Bayu Irawan. Nama belakang Irawan. Nomor handphone. Nah, rekan-rekan nanti sebagai ini ya, wakil dari calon kandidat mengisi nomor HP ini bisa nomor HP LPK, termasuk alamat email LPK. Misal. Nah, ini bisa diisi. Jadi kalau teman-teman itu nanti memasukkan kandidat itu pemula, masuknya juga ke SSW pemula. Gitu. Kemudian next. Nah, saya bukan robot, nanti diklik lanjut pengisian form. Nah, kemudian nanti di sini diisi komplitnya, alamat rumah misal Boyolali. Jalan Pisang 34 Boyolali, tempat lahir kandidat Boyolali, tanggal lahir misal, jenis kelamin. Jadi ini udah persis teman-teman mengisi ini. Nah, ini tingkat pendidikannya SD, SMP, SMK. Bidang kerja yang diminati. Ini opsional. Pemula atau ex-japan. Nah, ini juga opsional. Misal pertanian. Pemula. Sertifikat bahasa bisa diisi teman-teman, JFTA 2 atau apa. Kemudian sertifikat SSW yang dimiliki, pertanian, baru next. Nah, nanti di sesi akhir, teman-teman itu wajib mengisi foto. Wah, ini fotonya bisa nanti ambil dari galeri masing-masing ya. Ini contoh saja misal. Misal ya, ini misal saja. Tapi nanti teman-teman harus siapkan dulu ininya. Siapkan dulu file kandidat. Nah, ini termasuk sertifikat ya. Sertifikat anak itu kalau bisa nanti di-scan dulu yang rapi, teman-teman. Ininya. Sama sertifikat SSW-nya, misal dia pertanian atau apa gitu. Nah, ketika semua sudah, teman-teman nanti turunkan ke bawah, itu masuk ke next. Nah, saya menyatakan bahwa informasi yang saya berikan adalah data sebenar-benarnya dan saya bertanggung jawab penuh sesuai dengan hukum peraturan yang berlaku. Saya bukan robot, kirim pendaftaran online.
Ini ditolak enggak ya Mas Didi? Karena saya cuma foto-fotoin Mas Didi. Enggak yang benar-benar ngambil file dari scanan dulu Mas Didi. Saat ini enggak, tapi nanti ke depan pasti akan tertolak. Ke depan akan ada ini. Coba. Nanti biasanya di sesi akhir kalau sudah terdaftar ke kandidat akan masuk ke mesin penyimpanan dan tertulis domo arigato gozaimasu, gitu ya Mas Didi ya. Ya. Ya, ini tinggal nge-set Mas. Masih muter-muter Mas Trisno? Mas Wawan, contoh dari yang sudah jadi seperti apa? Oke, kita akan lihatkan ya peserta yang sudah masuk ya. Oke. Nah, jadi nanti ketika sudah masuk ya. Catatan. Nah, nanti ketika sudah masuk di mesin, nah, ini teman-teman, ini contoh ya, pendaftar sudah 372 orang. Kita akan memperlihatkan ke teman-teman peserta yang sudah masuk sebagai kandidat data pendaftar. Nah, nanti teman-teman ketika sudah mendaftar itu akan masuk seperti ini. Contoh ya. Sekolah-sekolah sih. Bahasa apa loh? Nah, ini contoh peserta yang sudah masuk ke kita, teman-teman. Dia akan memasukkan foto, kemudian sertifikat bahasa, dan sertifikat apa yang dia miliki. Sama CV-nya. Nah, dari ini nanti kita bisa mengontakkan pihak Jepang itu akan melihatnya dari sini. Kandidat secara syarat-syarat seperti itu. Itu mungkin Mas Tris, sudah cukup jelas nggih? Gambarannya data-data peserta yang itu sudah masuk di kita. Tambahan CV. Iya, betul. Nah, ini mungkin kita tunjukkan ini ya. Kita tunjukkan CV yang sudah jadi. Tapi ini mungkin sepertinya aplikasinya berat jadi sama. Buka dua tadi. Karena banyak yang pakai. Oke, mungkin saya kembali ya. Kembali ke ini. Oke, saya kembali lagi. Jadi gitu teman-teman, mungkin nantinya kita bisa buat grup saja Mas Didi, Mas Trisno ke depan. Jadi ketika
penjelasan tentang sesi pendaftaran melalui website, nanti kita bikin video saja. Itu lebih bagus. Karena kalau live secara online sepertinya berat koneksinya. Karena Zoom-nya pas masuk banyak. Gitu. Ini ya. Gitu mungkin. Teman-teman nanti kita buatkan ini nggih, video tutorial mengerjakannya ya. Biar bisa lebih paham ininya. Gitu. Cukup mungkin Mas Trisno dari saya. Baik. Oke. Baik. Cukup ya. Ya, saya lanjutkan. Sesi yang selanjutnya adalah penutup. Baik, pada acara hari ini sudah banyak sekali informasi seputar job dan peluang serta perekrutan di TSK Keihing Corporation. Sebelum saya menutup acara ini, saya ucapkan terima kasih kepada narasumber, semua peserta, dan semua pihak yang telah mendukung terselenggaranya acara pada hari ini. Sebagai moderator di kesempatan ini, apabila saya ada salah ucap atau salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Sampai jumpa di kesempatan yang selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma arigatou gozaimasu. Waalaikumsalam. Minasan, terima kasih. Waalaikumsalam. Hai, hai, yoroshiku onegai shimasu. Yoroshiku onegai shimasu.